меттахь ду-кх, шу стенгахь ю? Ахмат сила, Аллаху акбар. Украинерчу тӀаме лаамхойн рогӀера тоба хьажорах дӀахьедина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Цул тӀаьхьа Оьрсийчоьно аннекси йинчу дозанера дийцарехь, тӀамехь дакъа а лаьцна йолу бирзинера Кадыровн кӀентий. Нохчийн оппозицин телеграм-каналаша билгалдаьккхира, кхиазхоша окоп чуьра герзаш кхуьйсуш яьккхина видео тӀемаш доьлхучу меттиган тӀехьашхула яьккхина хила тарло аьлла. Ассаламу алайкум! ГӀадужу-беттан 17-гӀачохь сепаратистийн ДНР-е бахара 16 шо долу Ахьмад, 15 шо долу Эли, 14 шо долу Адам. Цара масса тоьпаш, гранатомёташ етташ видео гучуелира Кадыровн телеграм-каналехь. Дийцарехь, кхиазхоша Украинан эскархойн контратака юхатуьйхира. Цул сов, нохчийн оппозицин хьашташа тидам бара видео тӀера билгалонаш тоьшалла до, иза тылехь яьккхина хилар. ТӀеман тийсадаларш доьлху бохуш гойту меттигаш ма-ярра йогӀуш ю Кадыровн йоӀан Ӏайшатан делегацица лаьцна йолчу меттигца. Оьрсийчоьнан политолого Преображенский Ивана Кавказ.Реалиина еллачу комментарехь билгалдаьккхира, мобилизацица долу хьал чолхе даларца доьзна ду делегацица кхачар. Кадыровн бераш юхадаьхкича, Нохчийчуьра лаамхой бу бохучеран керла тоба Украине дӀахьажийра. Уьш билггал маса стаг ву ца элира. Цул сов хууш дац, Нохчийчохь мобилизацин юкъа нисбелларш буй оцу тобанан декъехь. Украинехь байинчу Къилбера, Къилбаседа Кавказера 1416 бахархойн цӀераш евза Кавказ.Реалин. Царах 137 стаг Нохчийчуьра ву. Бакъонаш ларъяран «Вай фонд» ассоциацино хаам бира, Нохчийчохь лаамхой хила декхаре бечу нехан декъехь заьӀапхой, кхел йинарш а бу. Регионехь кегийрхой лечкъа а бой, бехктакхаман гӀуллакх долорца кхерамаш а туьйсуш, тӀом боьдучу метте баха декхаре бу, я маьрша ваккхарна дуьхьал даккхийре кхаьънаш догӀу, чӀагӀдо оппозицин Ӏадат боламан векалша. ГӀадужу-беттан 21-гӀачохь Оьрсийчоьно Украинца бечу тӀамехь мел кӀезиг 8822 эскархо велла вагарвина «Медузано», оьрсийн BBC сервисо. Нохчийчохь шолгӀачу тӀамехь вийначул дуккха а байина Оьрсийчоьнан эскархой Украинехь тӀом боьдучу эха шарахь. Лайк хӀоттае кху видеона, яхь йита шайн доттагӀашна, гергарчарна, язло Маршо радион агӀоне Къилбаседа Кавказехь хуьлучу коьртачу хиламех дерг хаархьама.